Совет Орда, Райком, Гарком, Обком Буларда. Гарком шопырны чакырыпты. Гарком секретарь, да? Абычан, неге шуақача үйленмедейін, депті. Аяны берген маашыңыз шеқа етме япты. Чөнчі үйленме үріп бәнді. Умаса месенге бита подарка қыламан депті. Жирадоханды танисан, а, мені секретарь кем. А, чақырыпты. Екеласын ұтқызып алып. Шүгінден башап, екелайын дос бол, қадырдан болып, бір оғырылар. Араларыңен қылам өтмесін деп дуа қыпты. Ла чықып кетіпті, арадан бір ай өткеннен кейін, шапырды сорапты, Абыджан, شیلرین خاله، هر دخان خاله کندسا، هر دخانم یخشیو بر بکلم یخشیت دادن میش. خدیا خیلی نگذاشتم. مدیده خواه، فوتبال دام مشتریش تو، زمین اومه لکن. Please.
Ләйлә аны әйтем, мен әм чәрчәмәдім, іштіп сілер әм чәрчәмәдім. Ләйлә, 61-ші илден бері әйтіген Ләйлә, Әлі әм 40 илден бері Ләйлә. Өлмеді, өсмеді о. Әкетмеді я. Әлікер, рұқсат бейін. Өжілер бақлый болсын. Құшықларды, көпіні мәдің ұстазымыз бұнан шағырты әті әпті. Әнді үлтімасылар қиапсылар. Бір дана қошығым бар, шыны мәлі әйті берем. Москвада жүді зор, хайке болганда. Москвада жүді зор, хайке болганда. Есі сыр бұлан чиқлар, шайба сұрганда. Сылауай прием бұлан, хұжым қылганда. Сылауай прием бұлан, Құжып үлекенді Біздің харламын құйо Құрмадыңыз мұ Құрмадыңыз мұ Бір шайбаны борып, құрып қойганда Қысап бұрын өлген, ара еткенде Қысап бұрын өлген, ара еткенде Біздің тірет егіне құрмадыңыз мұ Құрмадыңыз мұ Салып тренер башымды қалды Дотмай салып тренер башымды қалды Қойым ұзыра рагулен вапши қалды Қойым ұзыра рагулен вапши қалды Кімдір, кімдір күліш кәбілін башымға салды Мәне кәскен я, көрмәдіңіз мұ, көрмәдіңіз мұ Москвада жүді зор, хоккей болганда Есі сыр бұлан чиқлар, шайба сұрганда Сылауай прием бұлан, құжып қылганда Біздің харламын я Құрмадыңыз мұ, құрмадыңыз мұ, құрмадыңыз мұ
Ahtiyor. Assalomu alaykum. Bari keng mehmon do'st. Quva xalqi. Mana bugun biz ham shu Mindon qishlog'idan mana shu sizlarni qo'y shaharlaringa, buni begat nimalaringa mehmon bo'lib keldik. Avvalambor mana shu 2 yoshga uzoq umr baxt-saodat tilayman. Dadaxon aka, sizni biz bilan yana bizni siz bilan diydor ko'rishni nasib etgan uchun Allohga ming pardon, pandosanolar bo'lsin, qadamingizga xazanat. Iloyo sizni shu bobur bobo rahim mashrablar